Khajani takhuk tei bukhuksong, Baba Mahadev bai direct baithang malai kok salaijak, Ma Kali bai baithang malai kok salaijak, dibor ni 2ta somoyo. Omai ekdom dibor chang chango mwtairok bai malai kok salaijak. Bini bumung hwnkha hwnkhe Mohesh Debbarma. Bini address para hwnkha hwnkhe mo Hatisora Hejamara hwnwi hwnjago. Hwnkhe bini aro kwbangma rugi item tongo, red soho, bohok mui, joto rugi, sara duniani rugi nani bohok mui wngthung, kobor sulu wngthung, swkal kolomjak wngthung, burasa kolomjak wngthung, abo hai rok bebak red tongbaio. Habo hamrwkha, bini bo 52 bosor choli tongo, tabuk jora. Hamrwjak do kwbangmano, hai phano chwng a hamrwjak hwnwi samani aborok bai malai khe kok salainai. Hinkhe bo mwtai bai kok salaimani abono chwng kisisa khwnalainai. Bo bahai khe buphuru nukha, bahai khe wngkha, bahai khe o lamao phaikha. Obono no chwng kisa kok salainai. Ang Ma Kali bai baithang malaijak, Baba Mahadev bai baithang malaijak, ani mung wngkha Mohesh Debbarma, nikoma wngkha Hatisora Hejamara. Nini phone number khe? Ani phone number 9863072916. Baba Mahadev bai ang 10 minute hai kok sakha. 10 minute? 10 minute. Tai ama Ma Kali bai bo ani 10-15 minute salaikha ta kok. Baithang achugwi? Baithang achugwi. Obo sanjao da, phungo da, dibor da? Baba Mahadev bai khai dibor 2ta o, tai Ma Kali bai khai sairini sanjao. Norok aphuru kok salai phuru kebo da tong? Aphuru kwrwi nogo. Kebo phano kwrwi phuru norok mwtai bai simi no ta na? Mwtai bai simi no. Eklogi da norok kok salai phuru Mahadev bai Ma Kali da eklogi nwng bai kok saphai? Hinkhe saichung saichung khe da salai? Saichung saichung se. Mahadev bai salai phuru khe Mahadev bai simi ta na? Mahadev bai salai phuru Mahadev bai no. Tai Ma Kali bai khe Ma Kali bai no. Dibor ni koita rok wngno? Dibor 2ta tamkha Baba Mahadev bai kok samani khai. Ang oro rugi hamna wngkha khai tabis belai dam phiya. Dam ek number wngkha kobor dudino. Ekdom kobor wngjak. Lengta jera khe guri tongo. Atwi hamna khai 81,000 taka nango. 81,000 rwui nai? Tabis naha khe hamnai bo. Kobor ni ekdom kobor langti sangti khe berai tongnai, bono hamrwnani bagwi tabis mana nai 81,000 khe? 81,000. Hinkhe tai? Tai buini nosto. Bui nosto khaimani, bui thwngmani abo khai. Buini nosto mani bomo hai? Eko hamya kotor ta, doctor thang hamliya. Doctor hamni balai khai ro phaikha khai hamna jat. Abo khai 45,000 nango. 35,000? 45,000. 45,000. Abo bo tabis mana nai na? Tabis no tabis. Pura full complete manai na? Full complete hai se, hamwi thanai. Acha. E kobor bo pura 81,000 bai total ham thang bai na? Hamwi thangnai, hamwi thang, abo hamwi thang. Hamya kotor hwnkha hwnkhe 45,000. 45,000. Tai? Tei tam tong? Tai bohogo mui gwnang. Bohogo mui gwnang khe? Tai burasa kolom mani. Bohogo mui gwnang ni hwnkhe bwswk pura complete hamrwnani bagwi? Abo bohogo mui gwnang khai tabis bo nangya. Wngkha nangya abo khai sudu wngkha si, twi porai rino ta ang bono. Abo khe bohok, tabuk bohok mui manjak twi phaikha do. Abono pura complete hamrwnani bwswk nangnai rang? 9,000 thango, 9,000 thai. Matro 9,000 sab se? Abo se tei rugi kotor bwlasa bohok mui ba? Rugi kotor jan ja ekta niyom tongle. Acha, hwnkhe tai hwnkhe? Tai eko totora kwchangma cancer wngmani. Yakungo cancer wngmani aborok khai 45,000 khorsa thang. 45,000? Cancer ni hwnkhe? Cancer ni hwnkhe. Abo tabis ma painai na? Tabis ma pai. Tai? Eko amtwi rok ta, tarpore eko swkal kolopjak rok. Swkal kolopjakmani hwnkhe? Burasa kolopjakmani ta? Burasa kolopjakmani, swkal kolopjakmani abo khai 45,000 abo. Abo 45,000 na? 45,000. Swkal kolopjakmani bai burasa kolopjakmani abo alda alda da? Ek rokom do kolopjakmani, kolopjakma khe ek rokom. Acha. Tai? Tai khai eko tabuk yakung rok kwchangmani. Yakung kwchangmani? Yakung sogwi thang hamya, amtwi rok hamtha. Aboni khe? Aboni khai sudu bithi nang. Dam bwswk nai aboni? Aboni bithi eko khorcho boni 10-15 hai thang ta. 10-15 hajar hai na? Hwnkhe o je ret tongbaimani kobor, ekdom kobor wng tongmani o 81 hajar abo ek logi da ma rwnai, hwnkhe installment hai khe twrwk twrwk rwi da pairwi man, ek logi da ma rwnai? Ek logi no ma rw abo tabis bo manwi, manwi pai si bono tabis sugui bono ma horo. O thani o tabis na bari ta. O manwi tabis o manwi sukmani a manwi dam ta na? Dam belai. Hwnkhe tai hwnkha hwnkhe guli katijaknai rok podre pod abo hai rok to tong tabis rok. Guli katijaknai to kudu. Silai kogoi nei guli katijaknai rok ta guli nangya jat. Ekbare guli nangya jat le kwrwi. Phiya kintu thwiglak guli nangya atwi tong ta. Guli nang phano thwiya jat. Thwiya jat tong atwi tong. Abai tabis tong na? Tong, tong, tong. Bwswk dam abo khe? Abo 1 lakh ni upor. 1 lakh bwswk? 1 lakh 8 hajar. 1 lakh 8 hajar. Tai tam tong rate? Hwnkhe tabuk kulum kwsa abo hai rokni rate rok khe? Abo no nangya. Nangya na? 300 rok sabo, kulum kwsa 300 rok. Bwsa mai rokni le? Abo mano, juto tong. Bwsa mai rokni khe bwswk rate? Tabuk bwsa kwbangma mai tongo. Ang no kwbangma sai mano bwsa mai rok no khobor rwi man ta. Abo karon buji si abo. Tangwi maya abo buji si rang nango. Bwsa maya no manri rwi manani abo rok khe bwswk rok? 900, 1800, sat, kwlaisi na? Kwlaisi abo rok. Hinkhe o rate swnam bai mani hwnkha hwnkhe nwng da ma swnam nai khe Bhagwan da nono o rate umswk umswk sadi hinwi sa? Rate khe ang ma swnamo. Nwng ma swnamo na? Karon baba manwi phunuk kwlangma si paina nango. Manwi bazar paina nang ta. Acha. Paina nang kha khe khorcho wngla. O khorcho mutabek si tai ma sugo. Hwnkhe o kobor wngmani, hwnkhe bohok muini hamrwnani, kobor hamrwnani, hwnkhe kolopjak hamrwnani, o bithi khe nwng da man, nai khe nini baba, nini mwtai da nono sapai? Baba cycle phai ta. Joto bithi bebak bomang sabai nani mwtai man? Bomang no ani thani kutam kwrwi, bomang sao. Bwswk bosor wngkha nwng obo hai khe mwtai puji tongmani? Mwtai puila nukjak phaima khe to. Mwtai puji tongmani koi bosor kakha? O, 26 bosor wngkha. Puji tongma khai. 26 bosor? Tabuk bai khe 26 bosor? Rugi ni man ta. Nwng mwtai puji mani puila man phuru thik tabuk jora koi bosor wngkha? O, omo khe 52 bosor wngkha. Tabuk bai khe 52 bosor choli tongo na? Nini mwtai tam tam tong? Aro main khe to Shiv mwtai no. Shiv mwtai. Baba Mahadev. Tai? Hingke Kartik. Tai? Ganesh. Tai? Ma Kali. Tai? Ma Durga. Tai? Baba Mahadev. Aborong. Acha. Hingke bini mwtai kisa nailainai do. Nor oron tongma khe do chwng oron phainai. Bini mwtai naibai kheno phainai do. Kisa phai naiphilaigen sir. Bini mwtai tam tam tong. Abo chwng kisisa naiphailen. 52 bosor kakha bini mwtai. Bo pusi tongmani. Obo bini mondir do. Bini mondir kisa phunuk do kaham khe. Mo khe puila bini mondir chikon tete no. Yango tam tam tong kisa phunukgadi. Yang twi khe. O rang rok khe bui dokhina rw phai bini ta na, haino dan rwmani ta. Hinkhe oro bo kwlai khe oro 500 ni hajar ni bara oro chai. Obo khe bui, obo khe, omo khe sabo rw phai, khulumnai rok da rw phai. Khulumnai rok rw phai na? Khulumnai rok. Hinkhe bini mwtai kisa phunuk sidi, ayang thike. O abo khe? Ganesh. Ganesh. Tei kaisa? Durga. Durga. Abo khe tei kaisa? Kali. Aboni pore? Amore o khai Baba Mahadev, Ma Parvati. Hingke total o jaga o chaita tongo na? Chaita tongo. Tei mwtai tei tong? Tai kwrwi. Iko Shivlingo. Omo khe Shivling na? Tai bo khe Nondi Maharaj. Obo khe Nondi Maharaj. Hingke nini khe tangwi dalan rok kaya? Dalan, tangjak ya mondir. Dalan twi seme kuta. Mo kisa chak phaikhe de. Mo khe bini mondir ni bwskango tonwi rwo do. Omo kisa naithok agini hai design hai na. Obo tamo sir? Abo bui dokhina ri khulumman ta puisa. Je rwna muchungnai rok khe oro rwi man ta. Je rwna muchungnai rwi man. Mo hwnkha khe mondir hapnani se swkang je rwna muchungnai omo tamo khe rwnai bai khe kholoknai. Omo kholokna swrwng glak bole bui kholok phungla. Aro sibui ma kholok na? Eko ro hai khe, eko mo rang puisa ta. O rang, obo khe rang mang ta na? Ri bai khe chop tang kha ta na? Ri bai, ri bai. Hingke bui oro ma rwkha ta na? Rwi kholobwi rwi man na? Thik ase. Ikoro wngko no rwna muchung khe oro sini kholok di do. Ulo khe rwna rwnglak bwle. Phaidi. Oro hamnai bo tongo na? Hamnai kisa bwskang phaikhe di. Nwng bo nangma nalai nini guru bai. Nini bung tamo? Ani bung Kiron Debbarma. Boroni? Belapur parani. Acha, nwng tamo rugi manjak? Ang bohok sawi phaimani. Nini bohok samani koi mas romwi sai tongmani? Bohok samani khe balokha. Koi bosor wngwi tongmani rugi? Mani wngkorok 3 bosor rok kakhana ano. 3 bosor rugi nini wngjak na? Oro phai hada hamkha? Hamkha tabuk. Koi mas bai hamkha? Ang phaimani khe o thanai sombar o se haio. Hwnkhe koi din bai hamma kwlaikha? Ha hamkha tabuk? Hamkha. Koi din bai hamkha? Sapta kaisa kakha ta. Rang khe bwswk thangkha? Rang thangya mane tabuk naiphuru simi wngko 540 taka. Matro? 3 bosorni rugino se 540 taka bai ses? Hwnkhe tini khe hamwi nai busrok rwphaikha ta. Acha. Hwnkhe bo bai hamnai hwnkhe direct or se tongo. Hwnkhe omo hai khe teibo hamjak do, koisi jon oro hamrwkha na? 50, 60, 60. 60,000 rok na? O hamrani sokti ri hwnkhe sabo nono bisi rwkhuka? Mohadev da bisi rwkhuka, Makali da bisi rwkhuka? Borok khoroknwi Makali rio ba Mohadev rio. Obo nono bahai khe hamrwnai, omo bebak nono montro phwrwngwi rwbaikha na? Montro phwrwngwi buphang, buphang bithi. Montro bo phwrwngkha? Montro phwrwngkha. Hwnkhe o wngkha tamo khe Bornoji aborok phwrwngwi rwbaikha na? Bornoji phwrwngkha. Nwng o mwtai manmani bahai khe mankha khe sai khwnarwla. Puila ni theke do. Puila wngkha imango mano. Imango nugo ta. Bo mwtai no? Mahadev. Bwswk bosor wngkha nwng aphuru chwrai, nini boyes? Abo 12 bosor tokhone. Nwng 12 bosor? 1972 ta abo. Bahai khe nukha sagadi? Imango nukha ta Mahadev no. Nukha hwnkhe no sabaikha ta. Nwng ano ani seba khaidi, ani puja khaidi nono ang ashirbad rio hinwi sakha ta. Mahadev nukjak sabaikha ta? Imango. Nwng aphuru horo da thwi tong salo? Horo. Aboni pore hwnkhe? Aboni khe pataliya ang o somoyo, chwrai bwla. Mane chwrai bo imang nukphano dur hinwi tongkha ta? Abtwino. Aboni pore? Abo ta waisa 78 o phaikha. 78 o pataliya bo bai ang. Hai hai nukjak phai phiyokha na? Nukjak phaikha. Aphuru tamo hinwi sa? Aphuru sabaikha o kung kok je ano puja khaidi, puja khaikhe nwng ano seba khaikhe nini hamnai, atwi sabaikha. Abo imango ni imango na? Imango ni imango sabaikha. Dui bar wngkha? Dui bar wngkha. Aboni pore? Aboni pore khe 84 last dige. Taisa malaikha tangbai. Imango. Imango ni imango phaiyokha na? Imango, imango. Aphuru khe tamni saokha? Aphuru khe phai sabaikha. Nono aswk ni kok samani bujiliya. Aphuru khe hus hwnpaikha na? Hwnpaikha ta markha. Taratari khai nwng sil mo sramwi nai. Ano puja khaidi, nai nini hamya wngnai sapai. Acha. Nini hamya wngnai hinwi sikiri paikha ta na? Sikiri paikha. Tar phat phat khlaidi. Am pore? Ulo khai ang uanakha tamo, tamo wngya sing tongo, naikha na. Ulo taratari sibling kaisa bung koinai puja khaikha ta. Sibling khe tamni tagwi nahakha nwng? Wngkoni, wngko cement ni. Cement ni tagwi nahakha ta? Cement, cement. Aboni pore? Aboni khai tak to puja choli tongo. Sudu sibling sim se tak khuna. Sibling. Wa murti chikon tete khunu mante sibling. A kosom o mutai, murti. Abono, abono. Hingke abo tagwi khulumwi tongkha. Khulumwi tongkha. Aboni pore? Pore khai rugi nainani order rikha. Rugi nainani order se rikha? Order rikha. Bahai khe order rikha nono, bahai khe phone twi da? Phone twi ya je nwng bono to ang bono mulu job khai tongla, mondir habwi nai. Aphuru sa ta malaikha hwnkhe. Bo mane phai, bo boro, phai. Boro? Mondir bisingo hapkha hwnkhe bo phaio. Nwng mondir bisingo hap tong phuru hwnkhe bo phaikha ta? Phaio. Phai sapai je, eko nwng tabuk haya naidi, ang bithi kwlangnai je sarok phano phaitun, phaitun, phaikha hwnkhe ang haya nainai sakha ta. Bo kha phuru nwng bai nukjagwi da sa? Nukjago, onek somoi nukjago. Iya puila saphuru se? Puila saphuru nukjakya. Sudu khorang simi da? Khorang simi khnao. Nini logi sab tong? Aphuru khe guri. Nwng saichung? Saichung. Hor de salo de dibor? Salo, salo 9ta o. Salni 9ta phungni? Phung 9ta o. Tam tam puila sagra? Sagrao nwng to ani seba khaikha tabuk. Ani puja khaikha. Tabuk nwng rugi nai mano, rugi naisidi, ang sakha hin sakha ta. O mondir bisingo haini khorang simi khwnai tongkha ta nwng na? Khwnai tongkha. Acha. Aboni pore hinkhe? Abo khe tabuk to rugi nai tongo. Rugi naima naima tak phaisa cholikha. Hwnkhe tabuk iko tamo rugi phaio thango hamo amtwi ta. Amtwi rokno. Hwnkhe nwng o Mahadev bai, Mahadev nwng bai nukjago hinwi mankhe abo boro? Abo khai nok bisingo se. Nok bisingo? Aphuru khe bo son rogo nwng bai nukjakha na? 84 o nukjago. 84 o? Nwng aphuru tamo khlai tong? Ang thuja tongo, ang khat saka o ta. Khat saka o thui tongo? Hor de salo? Salo 2ta o. Diborni? Diborni 2ta o ta. Acha, tho, bisingo hap kisa nailai sino. O nok no na? Nwng boro thujak? I khatung thujak ta ang. Nwng thui tong phuru khe? Ba mo de yang twi phainai, ur phai bacha phaikha hwnkhe ba. Yang twi phaio, ayang twi kisa chakla. Yang twi nini ba Mahadev phaio na? Aphuru doga sojak da na kholokjak? Doga sojak tongmani. Doga sojak? Doga twi pai phaio na? Pai phaio. Nwng bo pai phaiphuru bahai khe nuk? Bo phaiphuru khe to ang nukya, bo phai sosa phaikha ta ano. Hwnkhe nwng do bo phaiphuru thujak si? Thujak si. Hwnkhe nwng bahai khe bo phaimani wngkha bo yang twi doga twi peplai phaimani nukha? Ani doga to sojak no. Bo phai phai bo ang sojak bo. Doga sojak. Bo bai ang jokhon kok sao, tokhon doga sojak no. Acha. Hinkhe bo phaimani pore nono tamo khlai phaikha, nwng do thus thujak? Uko sapai ta, abono sapai kha ta, je nwng tatai siblingo ready khai di. Nwng se thus thujak hinkhe nwng bai khe? O sosa phaikha. Bo phaikhe nono sosa phaikha? Sosa phaikha. Tamni sosa pai? Mung, ani mung romwi cha. Bahai khe bon bini je kok sama khe nwng sai? Je Mahesh Bachari, nwng bai kisa kok sanai salai kha ta. Mahesh Bachari nwng bai kok sanai hinwi sakha ta? Aboni pore? Abo kok sai pai. Nwng bo kok thaisa sakha bachakha? Bachakha. Bachakha hwnwi sakha. Tate khai no ani siblingo puja khaidi. Rugi nang ano rugi onek hamya kothok wng tongbaikha. Amtwi ja. Aphuru norok koi minute kok salai khe na? 5 minute hai rwma ta. Boro achugwi kok salai? Bacha, bo achukya, ang achukjak, bo bachajak. Nwng khe bachaya? Ang bachaya ang. Nwng khe achugwi? Ang bo suru khulumwi tongkha thai khai. Nono tam tam sai kwlangkha aphuru? Iko abono sakha ta je ani siblingo paridi, puja khaidi, nono moto phurinai, bithi rinai, rugi naidi, erpore nini gabung nai sakha ta. Nogo sap sap tong aphuru nwng bo bai kok salai tong phuru direct? Aphuru nok khe kwrwi. Nini nogo khe phano kwrwi? Khe kwrwi. Nwng saichung? Saichung no. Bini chehera rok khe boma hai ta joli di do, bo baithang nuklaijak, Mahadev bai kok salaijak 5 minute. Bini bukhuk twi khwnai mankha na. Hinkhe o chwrai baksa Bisramganj ni khoroksa chwrai Mahadev no nugo hinwi saphuru ang bomo hai chehera hinwi swngmani jolijak kha baksa. Hinkhe bobo tak bai khe ang khoroknwi se malaikho. Mwtai no nugo hinwi sanai. Aboni bagwi borok bo 5 minute oro se kok salaijak di boro. Chehera rok bomo hai. Chehera borok haino. Kotor. Bwswk tor na? Chugo. Chugo. O phakalai khutui khutui da? Aswk ya phano. Nwng yak bai hai khe ma masukno bini bokhorok? Mahaya. Mahaya? He. Tar mane omo nini yak hai khe khaila? Iko. Omo chwng khe chwng somon somon do. Tar mane bini bokhorok hwnkha khe teibo chukna kwlaio. Tei chugo, tei chugo. Kotorma na? Kotorma. Bini rong bomo hai? Rong khai somlwlwk ta. Somlwlwk? Hwnkhe bwswk boyes rok wngkha na? Samni. Boni mwtaini ta, aphuru bo, nwng bai nukjak phuru ta? Boyes, ang haino boyes. Prai nini bwswk boyes wngkha na? Ang ta 68 tabuk, 60. 60 70 bosor nwng bai nukjak phuru, o bai khe nukjak tei bo na? Abo nukjak, tabuk abo nukjak. Amo haino, amo hai nukjak na? Abo hai nukjak tabuk. Rong rok khe bomo hai, chwng to photo rogo nukmani hwnkha hwnkhe kosom se nugo, bono Mahadev ta. Sompli pili no. Sompli pili na? Bini yak rogo tamo tong? Bokhor rogo tamo tong? Bokhor rok khe to jota. Hwnkhe tal tongo. Hwnkhe yago trishul tongo. Yago tei kaisa dumru tongo. Tei totra o chibuk tongo. Abo bebak wngkha. Abo kwthang mang na chibuk rok? Kwthang, kwthang, joto kwthang. Hinkhe nwng bai kok salaimani pore hwnkhe? Kokthai thangkha. Thangkha? Ang thangkha hinwi da saiklang? Thangwi saiklang ba, ang khulumkha ta bono. Yakung romwi da khulumkha? Yakung romwi khulumkha. Bini yakung ma tangkha no? Ma tangkha. Chini dehero, ani deher tangla? Ani deher tangma khe de bini deher ma tang? Bono amo kai teisa norom duduk wng tong ta. Bekereng rok da tong bini dehero? Tongo, tongo, bekereng tongo. Bekereng rok ma tongo na? Tongo. Hinkhe nwng bai kok sai thangmani pore hwnkha khe bo biyang twi thang? Yang, yang ni thangkha taisa, phaima lama ta. Ang tini thang phiro na? Do kholok ya na? Do kholok ya. Khe bo dewal twi phan se par wng man ta? Mana ta. Hisabo ta ang khe yang khana do. Bo samani mote hwnkha khe yang tini phai bele na? Obo dogo soi ma? Do sala? Do yang phai di sir. O dogo aphuru omo khe sojak na bole na? Omo khe sojak. Omo lock rijak. Lock rijak. Yang kisa nukjak pai sidi. Omo khe lock rijak no bo kunu kholok ya hakhe no parwng thang na? Parwng thang. Hinkhe bo jesa twi phano phaiman ta na? Phaiman jesa twi phano bo phaiman. Thangmano phaiman bo. Bo bai aboni pore tamo wngkha? Bo nwng bai kok sai thangmani pore o? Aboni pore hinkhe? Pore hinkhe tabuk, ai pore khai ta ang tatari sibling o samui nai puja khaikha ta. Sibling do aboni sai swkang swnamjak nalai na? Nwng bai nukjakmani pore de swnam? Amo nukjakmani pore swnam. Bo, Baba Mahadev bai nukjakmani pore si swnamma aphuru khe ang bisas khainai achuk rikha ta. Hwnkhe nwng taising mondiro tamjani sibling tagwi puja khai tong phuru nwng bai nukjak phai hwnwi samani khe taising. Abo khai mondiro si. Mondiro? Mondiro khe nwng sibling aphuru kwrwi kho, takya kho? Tongo aphuru tong. Mondiro aphuru tong. Aphuru tongo na? Aphuru tong. Hwnkhe aboni pore da bo nwng bai nukjak bo? Ehe, mondir khe ulo si tango. Ulo si tango? Nwng bai kok salaimani pore Mahadev? Mahadev kok sama pore. Omo hai khe nwng bai dadak sidak khlainai Mahadev koibar rok kok sakna nwng bai? Nogo to waisa no, ta khe to mondir sao. Ta khe daily mondiro phaio na? Daily bolte achuk khe phaikha. Nwng salo koibar achuk? Waisa no, 9ta o, thik 9ta o. Phungni 9ta o? Mondiro? Mondiro. Hwnkhe tabuk 9ta, tini phungo phai thangkha na? Phai thangkha. Hwnkhe daily phaio na nwng 9ta o achuk kha hwnkhe? Phai, phai. Hwnkhe tabuk baono bosoro kwbangma bar no malai khe ta na nwng bai? O ma, onek basi. Hwnkhe khwna 9ta o phai nai ta na? Phai nai ta. Phai brum brum nwng bai tamo kok salai bo? Ei, chengra thwng waisa usu amtrok ta. Bo mai khe chengra thwng? Mai khuya ta hinwi akorok swngo. Nono mai chaya tongkhai, nwng thangwi tongno hinwi swng tano. Ama hairok salaio na? Onek kok chengra khai. Acha. Hwnkhe tei tam tam phwrwng? Ei rugi rok phaimani dino hwnkha khai bithi rok phunuk lang ta. Nini do rugi rok phaikha hwnkhe bithi phunuk lang thango na? Bono omo rwdi hai ta? Tei tam phwrwng? Abono bithi rok. Go montro phwrwngo hinwi mankha, montro khe boro achuk phwrwngno no. Abo o mondiro no. O montro kisa pori de khwnari mano. Montro jop khaijaknai rok abo khai maya. Alda alda montro, bohokmuni montro, swkal kolomjak montro, silini montro, kwsani montro, bebak abo alda alda na? Abo gubun ma tongo. Alda alda na? Alda alda. Apiro gubun ma tongo. Abo jodi no mane wngwi thangkha khe tai kamo nanglak. Sina. Hwnkhe Mahadev hwnkhe nwng bai tam basa bai kok salai? Kokborok sabla. Kokborok salai salai na? Kisa phano da koi? Jekunu basa phano sadi. Laitong hindi, Kaipeng hindi, Mosom hindi, jekunu basa mano. Abo do mwtai sing khe ba? Hwnkhe tei kaisa. Bo bai do salo waisa malai tongo 9ta somoi hai da. Hwnkhe nwng ringkha khe hordi bor phano phaino bo. Nwng bai de. Ani loi khe thwi maya bole. Ni loi khe phano thwi maya? Tangwi? Thwkha khe bo thwi maya, khire changnai. Bistani. Hwnkhe nini logini khe? Ike iro subo. Chwng kuni bisna se. Oma, yang basa khe do. Nini logi bai nwng ma thuya. Bisna thansa thuya. Bwswk balokha? 32 bosor no borong kha. 32 bosor hwnkhe norok deher se ma nanglailiya? He. Kebo thwi maya logi o. Ha? Kebo thwi maya o. Ang saichung ma thu. 32 bosor kakha hai da? Ani o chwrai kusu wngwi nai ang tei bo bai ma tongliya, alka ma tong ta. Hwnkhe norok hichang ni phano haino sudu nam matro simi se hichang ni tonglai sio. Bo khai ro thu, ang khai ro thu ta. Bisina kansa tai thulai si manliya ta. Dehe rok khe nanglai da man? Mano khai mano. Emon je nang, nangwi men din te tong. Hwnkhe salo bo ma thuya, horo bo ma thuya, kun dino phano ma thuya? Sakadi. Maya thuini karon wngkha baba phaio. Baba phaikha hwnkhe baba no bono khita rwnai bisani. Nini baba hwnkhe nwng bai de thu? Phaio, masa masa thuphaio. Thuphaio na? Bono khita rwnai na? Emon ki khita jakha waisa phano? Bono bo khita jakha bwle bo. Acha. Tangkhe khita jakha sakhe do. Ang wngko oro ta thuri hinwi hinjak na ta, ang bo saimanya ano khitari homa hayungo. Abo horo da di boro da phungo da? Horo, horo. Horo? Norok kwnwi thui tonglai phuru? Ih, rokoi tong wngko thuphuru ta. Non tam khe khita rohoka? Ano sungwi rokoi khitari horta. Boda? Ih, ang khai tamni sung hinwi hino ang saimanya. Boro sung? Hain sak rogo phikung rogo sungwi horta. Acha, haikhe dakar ta na? Ih, ang saimanya ta. Nwng pakha ta kwlai kha? Kwlai ya kho, abole. Ang ayang gana se thung kha ba. Abo da puila? Aboni pore tei nwng ma Amtwi ongkha, waisa kwbangma no ongkha, amtwi ongma pore khe ang tei thuliya ta. A puila dagarjak mani pore bo nwng teisa thupi kha na? Ih, thui naikha. Hinkhe? Tamo ong hinwi. Hinkhe? Ongya, wngko to, ongo amtwi. Abo khe na abo khe dagarjago? Dagarjago. Hinkhe koi borok dagarjak khna? Abo to hisab kwrwi nogo se mwtai tongo hinkhe ba ang bo aswk wngko jakya, ulo khai bujikha ta ang, o mo ba bini loge se ta tongdi hinwi hinwi. Hinkhe bo bo saka ano nwng ang bai tei ta roko sidi, thoka kai ulo nwng dukhu manani hinwi saka ta. Hinkhe nini mwtaino nwng waisa phano swngwi de naikha, obo do yang phaisidi. Obo do ani bihik se. Bono ang bai khe khibi manai, bo do ang bono thuna nango, chana nango. Bono tangwi hai khlai. Abtwi rok swngwi de nai. Abo waisa saka bo nijino. Je nwng ta kakna saya ble. Thuna bo chimno ek jaga, ek jaga thwi ma glak ja kaisa. Thura brahmachari pala ma khaita. Hinkhe masa ma thulai liya, hinkhe abo tei salani kok kwrwi khe hai da. Bo ta thudi hinwi sa nwng kok karon. Karon khe tangwi? Bo phaio, ba phaio. Bo do phaio. Ta thudi hinwi hima se tamni bagwi? Bo amo de phaiya hwnkhe osubida wngjago. Ama bo phaio, ba bo phaio, khe bini kosto wngjago ta. Acha. Hinkhe tabuk tei kisa. Baba Mahadev bai do nwng malaimani, kok salaimani, tonglaimani, changlaimani, chengera thwnglaimani, nongno ta thudi hinwi mani, hisangnai ta thudi hinmani absu jora pailaikha. Bo bai do pailaikha do. Hinkhe tabuk Ma Kali bai. Ma Kali bai nwng bahai khe kok salaikha, abo kisa sai khna. Ma Kali bai khai uro phuru tongmani. Boro malai, boro? Uro phuru tong, uro phuru tong, phuru. Obo twi di. Obo ni sakar do. Ar bukhuk thepai sari do. Iro photo tongma kaisa su mutuyo. Oro Ma Kali ni photo tongo. Ma Kali ni photo tongma ta. Sudu Ma Kali ni photo hinwi chimda tong. Ma Kali ni photo tongma ro kaisa no. Hinkhe? Hinkhe ang khai u rokojak ta uro, u khato. O bisina rokojak ta? Rokojak. Hinkhe? Achomsa achoi sanja jora achoi tongma jora khai. Koita somoi rok khna? Ei sarik 4ta. Sarikni? Hinkhe? Urun ji, photo ji phatta khuli na, ekheno kuchuk khai tei ang yang phaikha ta. Photo nongkhorwi phaio? Gar oro bini photo kuch kwrwi khe na? Kwrwi kha, photo kwrwi kha. Bo khe yang phaila kha ta. Bo ongkhorwi phaio na? Ongkhorwi phai ang bai kok sai kha thangwi nai. Bwswk kotor? Borok haino bo khai. Borok haino? Bini yago tam tam tong? O dino mungsa kwrwi. Kwtang kwrwi. Ba, nwng khe o jaga achugwi tongo? Rokoi ja tong, thui ja tong? Achukjak ang, achukjak. Tamo kunu chai rok, nungwi rok, aphuru khe tong nwng? Biri nwng tong na, flag? Nwng flag nwng tong phuru se bo nongkhorwi phaio na? Cha, hwnkhe tam sapai khe sagat do? Obo sapai ta ang phai no logio tong di hini. Mondiro bo phainai. Mondiro bo phainai hini gosi ta? Phai. Hwnkhe? Phai ta kaisa phaio. A dino a kok sana bagwi jim da bo nongkhorwi phai. Aboni pore? Abore tak to tei tam salai kha? Abo malai dong ta bo bai. Bo khe bodin bodin phai? Bo bo 9ta o phaio. 9ta o? Ek logi? Ek logi phaio. A dino bo sudu ang nini logi nini mondir phai ni sim da sa, tei alada kok bo da sa? He, alada kok saya. Nwng bai sabo koi minute rok kok sakana nwng bai? Ei, 5 minute aptwi wng ta. Nwng bai kok samani pore bor bor thangkha. Kaisa wng phaikha ta. Waising photo kwphai thang phio kha. A photo boro tabuk? Photo khai kwrwi kha, abo dukha ble. Balok kha abo. Biyang thangkha? Abo kwrwi kisi thangkha ta. Khibiri khe nwngbo? Khibiri kha. Hwnkhe bwswk balok khana abo nukmani? Amo prai 35 bosor wngkha. Bo bo nukjakmani? Tabuk khe daily phungo tini bo malai paikha ta nwng na? Tab khe daily malaio. Hwnkhe aboni pore hwnkhe? Ang pore hwnkhe ta rugi nai tongo, tabuk rugi nai tongo tabuk. Amo khe imango. Imango? Amo puila phaikha Ramprasad. Ramprasad sabo? Amo Kali bokto. Bini para boro? Kolkata, bon para khai. Acha. Erpore ang ura chujak, supara chujak ta. Gana phaisa phai bo. Nini ma bai ba bo phatra phaijak. Hindi kisa. Ramprasad puila habwi sapaikha ta? Imango? Imango. Imango khe nwng khe oro ma achugwi tong ta na? Achuk tongo. Tamni sapai? Nini ma ba bo phaijak phatar hindi kok sanani kok tongo. Hwnkhe ang thangkha, thangwi saikha ta. Thangwi ama bai kabai kaplaikha ang. Nini ama bai? Imango ma kabai kapkha ta? Ma Kali bai ta. Ma Kali bai? Tamni bagwi ma kaplaikha? Amo tongo khe bepar. Sangadik bepar sabo. Sai de man? Abo sai man bolte bo jaga kaisa ta thani samana no. Jaga kaisa o? Mwtai boro ta thani mwtai, mwtai o. Mwtai ta thani sa o? Biyang ma bo? Ayang mwtai ta hwnkhe to ang thangkha hwnkhe bo mana khaikha, mana khaikha ta. Tamni bagwi thangma nwng khe boyang mwtai? Iye mwtai tongmani ta. Moyang para o. Tam mwtai? Amo Gayatri hini mwtai tongmani. Ar ta thani ta? Tangwi? Abo chaya mwtai hin mana khaikha. Gayatri mwtai no chaya hin ta? Mwtai no khe chaya hinya. O je mwtai palinai bo se chaya hino. Acha. Hwnkhe tangwi? O kok sawi no kabai kaplaikha ta. Tangwi bono khe mwtai puijani khe chaya hinsa? Borok kisa hamya wngna ta. Mwtai sa ta? Bo chaya hinwi ne? Acha, hwnkhe bo bai kwbak kaplaikha ta. Nwng khe thang, tangwi thang? Thangmani khai to gan bai thang, mwtai singha thang da. Acha. Hwnkhe thangwi pai o horo kaini mama phai malai phai tang bai. Ma Kali. Nwng khe kukun de dera kha dino? Ha? Kun de dera kha? Dere. Kun dere. Hwnkhe Ma Kali bai kwbak kaplaimani pore hwnkha khe? Kabang pore khai mana khai, ano mana khaikha ta. A ta thangwi jai hini. Nwng thangliya na? Ara tai thangliya. Abo bwswk sal? Iko, Nolgera tabo. Bro? Ada mai no Nolgera ang parao. Hwnkhe nini baba Mahadev bo logi wng la sa dino? Ni tong, baba ni tong. Hwnkhe baba khe adin tam salaikha? Baba khe adin kutam kok saya ang bai. Kun kok saya? Kun logi sim phaita? Logi sim phai. Hwnkhe? Baba khe kutam saya, masimi kok saka, hwnkhe Ramprasad abo sung. Aboni pore hwnkhe? Abo ringo borok thang paikha. Khulumwi ri hoka paikha ta. O dino paikha. Hwnkhe nwng waising phung aide sija? Na borok thangma paikhe sijaka? Borok thangma paikhe sijaka. Imango si manlaikha ta bo khe na? No. Nwng bahai ma tong? Nwng le baithang pura malaijak ba? Daily daily se malai tong phungni 9ta hwnkhe se Ma Kali bai Mahadev bai daily daily kok salai tong. Nini o mondir o koi ghonta rok tonglang boro? Ang job phaikha hwnkhe, job phaikha hwnkhe ghonta der ghonta tongo. Ar job kom de dino khai hwnkhe bo aswk tong, job khai aswk tong. Nwng do 1 ghonta tongkhe borok bo 1 ghonta tong? 1 ghonta tong. Bo nwng adha ghonta tongkhe borok bo adha ghonta tong? Adha ghonta tong. Ang ta. Bo khe sudu nono naisigwi de simi da tong? Naisigwi kok sai tongo ta. Kok salai tong na? Nwng job khai phuru hwnkha hwnkhe nini logi khe phano thang da man aro? Maya. Nwng dogo sogwi de job khlai? Dogo sogwi job khai. Dogo sogwi na? Khe phano se nukya tai? Nwng job khaimani kebo nukya na? Bui khe na naisik ulo ang saimanya ta. Hwnkhe nwng tini job khaimani bo, o mwtai ni sila. Bini mondir. Yang phaikhe di sir do. Hwnkhe nwng obo job khai phuru hwnkha hwnkhe yang gana gini rok tongwi de man borok bui? Tongo, tongo, dor gana tongo borok. Tongo na? Ek re gate tongo borok. Oro tongtwi rok khe kepha nuhuya na? Dogo sojak hwnkhe ba? Nuhuya. A job khai phuru nwng tam tam sa, tam tam khlai? Job khai tongo, Mahadev ni job khai tongo ta. Job bahai khe khlai abo? Boni montro. Montro pori ta? Tai? Abono kam. Nono kun chana rok mana khe khai? Omo hai ta khlai di, hai ta khlai di, hai ta khlai di hinwi abo hai rok twi tong. Amtwi le kwrwi chana to nai misi ma chao. Mangso rok ma masa? Tok bahan rok, a rok. Mangso mungso kuta ma chaya. Toktwi. Kuta ma chaya. Tangwi mana khlai? Mani hamya hin chata. Toktwi bo mani hamya. Mani. Tangwi hamya wng. Abo tabuk jara naki mwtai pujinai rok borok chai miya hin sata no. Tai pujiya rok khe chai de ma? Bu tai khai mano kok kwrwi chai mano. Chwng cham, chwng de chao. Tok bahan chao, musuk bahan chao, swi bahan chao, mwkhra bahan chao, chibuk bahan chao, toktwi chao, pun chao. Chwngno khe bojo jolijak no? Joliya. Joliya, chamani bo joliya bo. Joliya. Je chajak rok mondiro habwi da man? Mano, mano, mano. Suri bo mano? Mano. Jolijak ya? Nono sim jolijago? Ang sim cha chari hinka. Chakhai tamung? Mane chakha hwnkhe boni job o din khai tei phailiya bo. Bo tei nukjak philiya? Hinkhe bo hwnkha hinkhe tamo tamo nisa khaima rok jolijak nono? Kuai chama rok, phlek nungma rok? Abo khai joliya. Kun hinya na? Tam tam nisa khlai man? Abo le saimiya ang. Chuwak rok nung mano na? Abo saimiya ang sudu kuai chao. Tai phlek nung, phlek nung ta. Phlek nung. Chuwak rok no nung? Chuwak nung. Chuwak, chuwak agi chai chai nungya. Nungya na? Do, hambai ko. Hinkhe khajang takhuk tei bukhuk chwng khwnai man laikha boni details. Ang swngpirikma rok norok chajak ya tang di, karon ang swng khe se, bo sa khe se, norok buchi khe se bini oro phainani hai diba? Kaham hamya swnglaima salaima rok baksa khe bwkha kheklaio, twilaio, jolijaklaio, kwbangma jatiri pod wnglaio. Karon chwng se swngya hwnkhe je kok thumnai rok swngya hwnkhe bahai khe bising kok le ongkhornai ba na? Ang swngmani le norok chajak ya da wng? Ang swngmani bisingo kaisa phano nwng obo swngmani chaliya. Ang chajakliya omo hai swngmani hinwi nini twi tong complain khaijaknai. Kono complain kwrwi. Kono complain kwrwi na bole, bwkha poriskar wngna bole. Poriskar, poriskar. Jete sina muchung swnglaimani abo. Hai da? Hinkhe khajang takhuk tei bukhuk chwng pailai sinai bini aro bo tam tam hamri man guarantee soho. Abo bo sai khna rwkha. Bono oro phainani bagwi bo number ri rwkha, address ri rwkha, omo Hejamara Hatisora, bini bumung khe Mohesh Debbarma. O jaga o bini lama gana o no bini mondir. Hwnkhe bini phone number bo chwng ri rwnai, phone number kisa sai rwdi teisa. 9863072916. O phone number o call khailai norok borok bai malai phaidi, nong sori hamya rugi rokno tubui hamrw phaidi. Hwnkhe tinini bagwi aswk lai sinai, jotono hambai.